Hai, hai semuanya, gue Zeno. Hari ini gue pengen mainin game Hi-Fi Rush lagi. Kita bakalan masuk ke track 3, apalagi yang akan kita lakukan. Soalnya si Kale itu udah nyuruh seseorang untuk ngampirin kita dan ngeberesin kita. Oke, kita langsung masuk ke game aja, yuk. Next stage. はい、ミッションリポート。私が盗んだファイルによれば、スペクトロは多角的認識 AI アルゴリズム。なるほど。わかった。専門用語は最小限にしとく。とにかく、スペクトロは AI で、AI の開発は研究開発部で行われてるの。研究開発部は島の地下深くにあって、自然の動力源としてマグマを使って実験してる。それやばいよね。実は好都合。地下だから私たちはセキュリティをかわせる。それに溶岩は自然で環境に優しいエネルギー源だしね。オッケーだね。でもさ、こいつ誰？研究開発部のボス、残像。 AI ラボから部署を統括してる。俺が出くわすかもしれないやつ？言っちゃってるっぽいんだけど。彼に対する社員の評価は良くない。完璧主義でね。完璧になるまでやり直し、作っては壊しまくる。クリエイターコンプレックスか。この紙、神経インターフェース。アイデアが全てだから、コンセプトを直接パイプラインにインプットすべく自分を改造したの。とにかく忍び込んでコンピューターをハッキング、スペクトラをダウンロード、破壊して戻る。チャイ、そっちには着いた？かや、で多分着いたよ。Yang api-api itu kita bakal belajar di sini. Panas banget rasanya. マグマには落ちないように。それくらい分かってる。まあ念には念をってね。まあでも見せりゃんちょるね。手配中の不審人物の特徴を伝える。人間、寝癖、脅威はない。何殺しか。速やかに退避、セキュリティ部へ連絡せよ。Lah. Oh, ini ada batunya. その辺りは研究施設の拡張工事中。侵入できそうね。え、どうばん？これが溶けてなきゃね。おお、untung lihat gua。Itu apa? Yang di atas. Gue kira bisa ditembak gitu. Aduh. Kenapa sih gue ceroboh banget jadi orang?Sabar, kenapa sabar? Sabar, sumpah. Buru-buru banget. Kepencet lagi.Wow. Ya. Kocak. Koko raja minai kau da na. Oh.
Oh, gue pengen nyoba yang jurus baru nggak bisa ya? Eh, timing gue naik, cek. Lumayan. Ada peringkatan. Kita lihat apakah nanti akan C lagi atau ke D atau ke B. するための爆弾が設置されてるわ。ドカーンと行くか。ペパーミントやるぜ。お前の番だペパーミント。これでも食らえ。ああ、ビサ。上げていこうか。ペパーミント。なあ、ビサかね。あれ、これエラー、berarti。もう、なんだろう、なんだ。たんがあぶね。Kita ke bawah dulu tuh. Wih. Itu yang disuruh nyari kan. Kenapa tuh robot? Wih, banyak banget. Bentar. Atsu sugiru. Maji muri. Ore, nande itsumo? Bisa bangun ya? Gua X sama Y masih suka kebalik. Karena emang controller kan kebalik kan ya, X sama Y nya. Jadi mesti pembiasaan gitu loh. Ini kemana? Oh. Main loncat aja gua. Ngapain dia? Nguap. Oh, konna ii keshiki mi ni konakute ii no ka Peppermint. Atashi wa heya de suzunderu kara o kikikai naku. Nah, ini nih yang gue demen nih. Buset.
langsung lawan bejibun gini. Udah kayak Spider-Man ya. Kayaknya sih sia tuh. Jadi tetap dicek. Cepet amat. Udah kelewat gak? って言ったら火山にあるに決まってるでしょ。仕事で大事なのはコミュニケーションだろ。なら今度私の計画を潰す時もコミュニケーションをよろしく。安全であると報告されTahu aja dia, gue mau ke situ. Ya iya. Orang iseng gitu tuh. Senco. Miss mulu nih gua. Ini bisa dihancurin gak sih? Gak bisa. Oh bisa. Thank you.
やべえ。Dapat lagi. Kayaknya sih itu. Oh itu juga bisa dong. Oh belum bisa berarti. Cara ngeluarin yang tornado gimana sih? Bukannya tinggal di hold ya? Kocak banget ya, kalau gitu gue simpen buat dia tadi. Kena mulu.
masih stabil di C. Favorit gua. Lupa. Belum. Ini udah komplit. Kira ada robot tidur tuh. Yes, thank you very much. R&D. Oh, berarti QA yang sebelum-sebelumnya itu quality assurance ya? ここで話をつけようじゃないか。不良品騒動が収まるまで予算承認は保留とする。以上。私のクリエイティブを邪魔するというのか、ロックボール。この家ときっとフルスロットルのパッション。パッションなど金にならん。金が全てだ。金の亡者はこれだから困る。うるさい。おとなしくセキュリティに協力しろ。ボス同士は仲が悪いのか。そんなもんでしょ。今は作戦に集中して。どうだ、バンド。おい、つい。みんな、ビザがね。いや、がビザ。な、チャラやかせとくわね。うん、がだ。Oke. Ada, nggak bisa. Ini bisa dihancurin. Bawah udah. Mana ya? Atas. R&D Department. Oh, itu apa tuh? Wih, ada si Kel lagi nih. Are, omotta yori kekkou anna. Zenbu mitsukeraleru kana? Iyalah, ada 24. Animasi patungnya sih satisfying banget sih buat dilihat. Rp32.000. Pelit banget soal gear.
Oh situ. Oke okay, nanti. Gue tadi lihat ada tempat lain soalnya. Nah tuh cara ke bawah situ gimana? Nah ini juga ada nih. Tuh cara ke situ mungkin gak ya? Kayak gak mungkin. Udah. Lanjut aja. Di atas ada apa nih? Gak ada yang bisa diapa-apain. わお、パラギド。AI ラボに用があるんだけど。話聞いてました。実験が終わるまで立ち入り禁止です。で、その実験いつ終わるの？わかりません。私がそんなこと知っているように見えますか？え、関係者じゃないの？ええ、私は実験には関係ありません。言いたいことは直接ラボ44へどうぞ。リトハーマッ。後ろに AI ラボの入り口が見えるんだけど、なあ、こっそり入れてくれよ。何の特でかい貸しってことでどうかな。数値化できないことは理解が難しいので無理。チャイ、このタイプのロボットは頑固で有名。説得するのは無理よ。頑固。助けてくれなくてサンキュー。どういたしまして。他にも何かございましたらお気軽にどうぞ。Kita tanya-tanya dulu aja. ここに座ってるだけ？なんで？友好的なご挨拶とご案内。友好的？友好的ですが。俺には挨拶なかったけどね。存在を認識しました。このご時世どこも同じようなものです。昔のバンダレイのロゴがついてるのが見えるけど、結構この会社長いの？そう、KM よ。KM ってどういう意味？ため息。消える前、すべてが変わる前、私たちが信頼される開発をしていた頃。っていうと？現在の経営陣への不満を明らかに示唆したんだけど、伝わらないとはね。でも、もうちょっと愛想良くてもいいんじゃない？それは敗北を認めるのと同じ。私は不満オーラを出し続けるわ。Oke, ternyata robot-robot model lama juga pada nggak suka ya. Nanda ya, aitu. Oren no koto mo shiranei shi sa. Shittete hoshikatta? Atashi tachi shinryu shiyou to shiteru no yo. Iya, sekkaku? Yumei nan da shi? Hai, hai. Anta no fan wa Labo 44 de omachi yo. Itte agetara.Oke, bentar. Kumpulin dulu. Gue curiga ini pipa-pipa yang di atas pecah nih nanti. Eh, salah pencet mulu.Ini yang gue beli, gimana sih caranya? Kan udah di hold, tapi gue nggak bisa-bisa. Tahu ah? Gue beli ini dulu.
Dah. Duit juga sekarat, kumpulin dulu. Tempatnya luas nih ya. これはスペック通りに組み上げたプロトタイプ、つまりクズ。ボランティアがラボに入室したようです。来て来て。ボランティアの方、どうぞお部屋にお入りなさい。駆け足で。 バリアが壊れる馬具を直すまで残像様に帰るなと言われておりまして。でも文句を言うべきではないですよね。実験で撃たれるよりはマシです。ここは危険帯じゃない。ほっといてください。実現不能だけど、こう wah, sepertinya menakutkan lawan kita. Eh, apa tuh? Untung aja. Ora, anata ga zanzou sama no oshatta hikentai desu ne. Osusume kudasai. Go anshin kudasai. Jiko hoken no shorui wa jikken go ni o watashi itashimasu. Resmi banget kita. カメラが480Pに書き換えられています。これじゃ見えませんね。ああ、とにかくとっとと始めろ。セキュリティレーザー、カモン。ロット。私を呼び出して。ここは。いや、待て。いいこと思いついたぞ。クライ。久しぶり。チャイが新技パリーを引っ提げてご登場だ。 その通り。パリーだけ。ペリー。ジャストタイミングでパリーできれば、そのエネルギーを跳ね返すことができるぞ。うまくビートに乗れば避けなくていいってこと。ごめんと。じゃ一発試してみるか。じゃあ、ちょばや。ゴートカリングブスク。ペリー。ここで坊やのご登場。いい子だ。こいつが攻撃回数をカウントしてくれる。まずはそれでタイミングを覚える。次はパリーで攻撃を跳ね返す。やり方はこんな感じだ。 まかやごはソースライクがビサゴ。悪くないぞ。トップ目指すならパリーはマスターしとけよ。よし、そろそろあっちへ戻ってやるか。チャイ、今気絶してなかった？そうだけ。まあそんなことより見とけよ。命中率テスト初期化完了。 Yang kedua gue lupa mulu. えっと、爆発しましたね。そんな仕様はないはずですが、私が追加したのだ。失敗作はせめてビューティフォーに散らなきゃ。はい、もう一回。大丈夫？ああ、いい感じ。 この命中プログラムは完璧なはずなのに。どこが完璧なんだ。おめでとう、被験隊さん。君への豪華ギフトは次のルームにあるよ。マナ。悪いけど俺はワンチャンにかけるぜ。ミシャブリ。新たな一日。お、リア。静か。 見るに耐えんな。これは従業員の士気に影響する。
クレームがなかったことが妙だな。これは上に報告がいる。再発防止にはより大きなダストシュートが必要だな。誰かが足を取られて傷物になれば裁判沙汰は避けられん。オイルたくさん滑る。まったくだ。このオイルは事件が滑り出したことを意味する。必ず真相を突き止めてやる。俺にあのロボットの痛みを味わえと。いいだろう。私何もしてないんだけど。kaget gua. Gua pikir malas ke bawah. Itu yang dirasa sama orang-orang kali ya, kalau jalan di atas kaca gitu tiba-tiba. Zanzo jirushi igai no drink nonde iru no ga bareru to Zanzo sama ga sugee kireru n da yo.こんにちは。実験後に保険の書類をお渡し、書類の方は準備中でして、1回目の実験後もう一度お声掛けください。だめだ。君、トレーニングルームに来てほしいと依頼があって、ちょっと興奮してるんだよね。俺がお前ならさっさと逃げるね。ありえない。ところで、また新しいスキルを身につけたね。バリーっていうのかな。ああ、それな。バトルはこの辺りからどんどん面白くなるけど、激しさもアップする。パリーはそれを乗り切る大事な要素だよ。パリーで敵の攻撃を跳ね返せば、リズムゲージが上がり、攻撃状態も維持できるんだ。ただし、タイミング判定がちょっとシビアなんだよね。きっちりビートに合わせてボタンを押さないといけないよ。ちょっと練習しないとな。もし君がトレーニングルーム付きのアジトでも持っていれば練習できたのにね。では、失敗を恐れずにトライしてみてね。なるべく見のまんね。ギフトを受け取りください、プリーズ。ディタンレイ、It's safe here。本当に引っかかったぞ。あいつはアホだ。しかも正真正銘のな。なかなか鋭いわね、残像。まあ、レーザードローンはコルシカのなんだけど、でもこれで私の実験は誰も邪魔できない。とりあえず、バカなんだ、タピアラヘンガシー。タコ殴りにするか。通常の敵は攻撃タイミングは表示されないが、パリーは可能だ。敵の攻撃がヒットするタイミングでパリーしろ。ぶち壊して次を持ってこい。
Nah yang gua gak bisa nih hijau lagi yang biru ini. Timingnya pas kapan ya? Jahe. Nggak ada apa-apa nih, lebih tamat. Gue tahu sih sebelah sana. Gue mau keliling dulu tadi. Balik kah? Bisa gak ya? Gak bisa kah ya?
yang tadi kita lihat ya. Waduh.説明してなかったな。じゃあよろしく。怒り状態の敵はパリーでしかダメージが入らない。パリーで攻撃を出して敵を仕留める一撃のチャンスが来るのを待つんだ。じゃあ coba aja ya。Aduh, oh itu harus X ya。どうしようもない。生き延びて何よりね。これでスペクトラにたどり着けなかったら、俺やる気なくしそう。それにしても、さっき助けてくれたハッカー、何者かしら。やっぱり気になるわね。あれ、俺の助けになってねえから、残像の邪魔したかっただけなんじゃねえの。すごい、生き残ったのね。それ、感謝のつもり。Oh, ini sebelumnya? Oh, enggak. Oh, ini pintu rahasia nih. 03. Kan sebelumnya kan 02 ya.Oh, berarti nanti kita ada nyamperin ulang lagi ya ke tempat sini ya.New game plus ya mungkin. しかし残像ってすげえな。悪い意味でね。ケールが会社を乗っ取った後、研究開発部のボスに昇進したの。なんか俺が想像してたバンダリーって感じじゃなかった。ケールが社長になって方針が変わったの。人を助けるどころか。ここだな。Harusnya ke bawah dulu. Ah, kok gue error mulu sih? Kimi ga yakkai na hikentai ka. Mr. Chai! Taina! Mr. Chai to yobe. Ya, ima so yonda yo. So ka, ii daro. Watashi wa Zanzo! Zanzo de shou. Tenkyu kaihatsubu no boss. Warui kedo, jikken wa owari da. Kimi wa furyou hin da ga.その機能は私にとっては魅惑的だ。詳しく知りたいのだ。もう十分テストしたじゃん。反射神経は見た。だが耐久力はどうだ。早速ガオガオガオ。おしゃべりはおしまいだ。始めるよ。Oh no.これはどう？
Bentar. あいつを説得する。アパイ、そう、頑張ってね。あのさ、俺たち共通点が多いと思うんだよね。こうしない？説得失敗。Gila, bagus banget ini artnya. Art style gue suka banget.Siapa itu? Emang harus kayak gini? Hi-Fi Rush. Kok kayak gini? Kimi wo sagashite tanda. Uso daro? Yada! Oh, sumanai. Odokasu tsumori wa nakatta. Goggle ga iyatsudeki sugiru no desu yo.あなたの計画は失敗が多いようです。もしかしたらリーダーの資質に欠けているのかもしれません。相棒のシナモン、真実を生かす哲学 AI、 傷つく人もいるけど、思いのほか愉快な展開です。はい、死なないで。かな、マカロンだよね。マカロン、ペーパーミント、やっとリアルで会えて嬉しいよ。マカロン様が表情があれば親しみやすいと。何がどうなってんの？彼はマカロンよ、チャイ。こっちの味方。待って、ラボをハッキングしたのもマカロンなの？
僕なりのやり方で抵抗したんだ。でもバンダレイ社員じゃん。ああ、ロクサーヌ・バンダレイの元では研究開発のトップだった。でもケイルに経営陣が乗っ取られ、おまけにスペクトラまで。ああ、会社に不満があるってことね。ここは僕の人生の全てなんだ。何かできないか考えて、それで内部から探りを入れているんだ。ですが、残像殿を撹乱するだけがあなたの役目ではないかと。だな、それならペパーミントでもできるし。僕は平和的に解決したいんだ。つっても向こうは俺を殺す気満々だったぜ。ああ。何かやばいことが起きてる。先回りしなきゃ。戦うのは好きではない。じゃあなんでサンドバッグがあんの？これは仕事のストレス発散用だ。ある人に全てを奪われた。それってあいつに？残像！Oh, kita belajar dari dia berarti nih. Anu kabe Z shield de dekiten da. Oi oi, tatakawa nakya dame? Sono yo de gozaimasu. Sobukoi toku nore. Nachai, shippatsu mae ni chotto kochi ni kite kurenai ka? Okay.俺にあんな過酷な労働をさせといて、自分は軽やかにご登場とは驚いたね。軽やか？駆けつけたのよ。じゃあ何？もしかして俺のこと心配だった？は？違うって。もっとその状況を全体的に把握したかったの。なるほど、俺が何かやらかすと思って後をつけてきたってわけか。違う、そういうことじゃなくて。まあでも今回は近くにいてよかったわ。当ててもいい？お前の言ってた内部の情報筋ってマカロンのことだろ。チャイでも解けるパズルがあるのね。なんで教えてくれなかったんだよ。言わないとわからないの？何が？いつも話を聞かないのは誰？私の計画をバラしたのはどこの誰？いわゆるうっかりミスってやつ？それが嫌だから言わなかったのよ。Gua mainan sama kucing dulu lah. Oh, nggak bisa. Sejujurnya, どこから突っ込めばいいのかわかんねえけどさ。哲学的ロボット？何のための？マカロン様は開発部門を追放された後、彼の創作を手伝うため私をプログラムされました。しかし私の見立てではお一人で寂しかっただけなのです。マカロンっていいやつそうだし、友達くらいいたんじゃねえの？マカロン様はシャイかつ弱腰、つまりぼっち野郎に分類されます。難しいのです。だったら手伝ってやればいいじゃん。それはいけません。私はただ伝えるだけ。変化は個人の努力に委ねられるべきです。あのさ、シナモンってなんか略語なの？おやちゃい様、言わずもがなかと。ああ、わかるよ、わかるけど、ちょっと確認で。見当もつかないご様子ですね。悲しい。私はコンシャスネスレビューアロケーションパーソナルとしてデザインされました。そこからシナモンと。え、いや、は？深く考えるのはよしましょう。悲しいことにチャイ様のような普通の名前を持つ者ばかりではないのです。やあチャイ、あ、正直なところ僕がそんなに力になれるとは思えないんだ。本気で言ってんの？あんた文字通りシールドぶっ壊せるじゃん。そうなんだけど、ちょっと慣れるまで時間がかかりそうだよ。それよりもこれを見て。ペパーミントの作った強化チップがとにかく素晴らしくて。もう調べたの？てかそっちの話がしたくてたまんない感じ。
まあ職業病っていうか多少ね。 OK、 続きをどうぞ。それでそのチップだけど、もっとパンチを効かすのはどうかなと。言ってる意味わかる？追加素材があればチップの効果を上げることができる。ただしレベルの高いチップを使うにはその分必要なスロットが増えるよ。一度レベルアップすれば低いレベルに切り替えることも可能だ。チャイの好きなようにカスタマイズできるぞ。わお、それ超イケてる上に使えるな。ペパーミントは忙しいだろうから、アップグレード全般は僕が面倒を見よう。素材を集めたら持ってくるといい。わかった。確認したいんだけど、働きながら会社をぶっ壊してやるとかって考えてたわけ？違う、そうじゃないよ。僕は会社を救いたいんだ。どういう意味？僕はどうしても忘れられないんだよ、ロクサーヌ・バンダレイのビジョンをね。以前は利益や地位のためじゃなく、より良い世界を作るために働くことができたんだよ。例えば他の会社に行くとかさ、考えなかったのか？ここはロクサーヌが残した家だ。僕はそこの住人なんだ。踏みにじられるのを黙って見ていることはできない。 Yang gua miss tuh ya pas lagi dialog ini, ekspresi si karakter yang di situ itu juga gerak. Biasanya kan kalau game-game kayak gini kan karakter yang ininya diem aja kan. Nah ini dibikin gerak tuh. 実を言うと直接会うのは初めてだ。嘘だろ、一緒に計画してたんだろ。こっそりとコードネームでやり取りしたんだよ。すでに捕まる危険があったからね。でもそのコードネームあんたの本名だろ。相手が狂ったネットストーカーかなんかだったらどうすんだよ。それは考えなかったな。仲間が見つかって嬉しかったんだろうね。まあ今回はラッキーだったな。次に何かあっても知らねえから気をつけろよ。Oke, itu dia track 3 Trial by Volcanic Fire. Kita tiba-tiba tadi kayak scene bersambung, tapi ternyata langsung disambungin sama mereka di sini. Jadi cuman kayaknya sih cuma ngeledek doang. Yang pasti tiba-tiba kita ketemu teman baru lagi yang ternyata udah kenal sama si Peppermint. Namanya itu adalah Makaron. Terus sama temennya namanya Sinamo. Nama-namanya ini bikin gue lapar ya lama-lama ya. Tapi ya tadi gue cukup nyesel sih gara-gara banyak tempat yang gue tiba-tiba gue malah nge-trigger cerita utamanya. Padahal gue pengennya tuh explore dulu. Ampun dah, salah mulu gue. Ya tapi di track kali ini kita udah mulai belajar parry, yang mana itu satu hal yang gue cukup kurang suka dari sebuah game. Payah banget gue soal parry. Tapi kita ketemu lagi nanti di track 4. Thank you banget udah nonton. Bye-bye.